Dwi'n mynd y dyfan ar rai o'r byd eto i wylio'r gêm Cymru yn erbyn Japan. Nerfus iawn, gweithiol, byddwn ni'n torri yr streak ar y gorffli. Wel, ar ôl hanner amser, mae Cymru o flaen Japan, 19 i 7, sy'n gobeithio, beth ni'n ennill hanner o'r ail. Shwmai, dwi wedi dod yn ôl adre y gêm i gorffen. Y sgôr Japan 24, Cymru 19. Dyn ni'n golli eto. Golliodd yn arall. Pryd bydd y losing streak y torri. Gobeithio, penwythnos nesaf, byddwn ni'n chwarae yn erbyn Japan eto. Maybe. Nos da.